О Абдулфаттагь Муро деп бар. Бу сав гиши о, алим гиши о, Тунисдан. Гьафизагьуллагь, яхшы адам нечакъы да. Ону булай хабары бар. Гьали шулай зат оьзюгер тюшюп, болгъан затны айта о. О 61-нчи йыл, 62-нчи йылмы, жагьил заманым дей. Асылы, бизге даъватчылар гелме башлады дей, онда Тунисге. Затдан таба геле дей олар. Не ердедир центри шоланы? Пакистанда тюгюл, дагъы да Бангладешден. О заман мен олар булан къошулуп шулай даъватгъа мен де ортакъчылыкъ этме башладым дей. Баягъы магъа айтады дей булар. Гьали сен бар, айлан орамлардан, базаргъа бар. Ёлукъгъан-ёлукъгъан адамгъа айтып юр межитге, межитде даъват болажакъ деп, гьасили межитге чакъыра болгъан бу да. Онда яда маркача намазгъа, яда яссы намазгъа булар сёйлешип, шулай адамланы жыйып, сонг жыйылгъан жамаатгъа ондагъы даъватчылар булай даъват эте болгъан. Асылы шолай мен хыйлы заман, гюнню узагъында айланып, шулай адамлагъа барып айтадым дей, бир адам да магъа жавап бермей дей. Сонг ахшам бола туруп, шулай бир адамны къырыйына бардым дей, жагьил адам эди дей. Юр, шулай межитге барайыкъ, шонда даъват бар деп айтдым дей. Бу Абдулфаттагь айта оьзю. Юр деп къойду дей бу да магъа. Мен де сююнюп оьлдюм дей. Не буса да бир адамны сама мен гьали межитге гелтиремен деп. Алып шулай маркача намаз деп айта деп эсимде къалгъан мени. Шолай межитге барып гирдик дей. Асылы гирип турадыкъ дей межитге, онда баягъы межитде жамаат бар эди дей. Гьазир олар англады дей, бу мен гелтирген адам эсирген эди дей. Асылы ийисин, затын билип, гьазир билген булар бу адам эсиргенни. О заман ачувланып о жамаат урма башлагъан бугъар. Къайда гелип къалгъансан сен деп, булай уьстюне чабып, бирлери уруп, асылы. Алкоголиккеми, огъар? Тюгюл, о эсирген адамгъа. О, мен де энди жагьил адам, булай адакъ къалдым дей о зат, Абдулфаттагь. Барып ону сакъламагъа къарайман. Я мен гелтиргенмен чи дей. Мен гелтирип, жамаат уьстюне тюшюп къалгъан дей муну. Аман. Гьа, гьасили муну сакъламагъа къарайман дей. Сонг онда межитни имамы мени таный дей. О гёрюп, я о жамаатны токътатды дей. Сонг буса, энди масъаланы англагъан сонг, имам гелип магъа бираз айып этди дей. Я, эсирген адамны биле туруп, неге гелтиресен межитге деп айтды дей бу Абдулфаттагь. О заман Абдулфаттагь айта, огъар айтдым дей мен, я, мен эсиргенин де билмей эдим деп айтдым дей. Мен о къуванып, о межитге гелме рази болгъанына, шогъар сююнюп, мен о эсиргенми, эсирмегенми, о затлагъа мен агьамият бермедим деп, шолай жавап бердим дей бугъар. Сонг шо маркача намаз болуп, намаз чакъырды дей. Гьасили бугъар айтабыз дей. Я бар уьйге, ай, кирин, жувун, айыкъгъанда гел, нечакъы да сагъа къарайыкъ, зат этейик деп тилейбиз дей бу адамгъа. Чыкъмайман деп айта дей затдан. Гьасили затдан чыгъарып болмайбыз дей. Межитден чыгъарып болмайбыз дей. Шолай чыкъмады дей. Сонг къамат этип намазгъа эретурдукъ дей. Саппу болуп эретургъан эдик дей. О лап ахырда о да токътады дей. Ондан ийис гелеген саялы къырыйына барып болмай, 1-2 метр сама. Полтора. Полтора. Арекде дей булай, основной жамаат. Шо кепде намаз къылдыкъ дей биз. Жамаат намазны къылып, намаз къылып битгенде огъар къарадым дей, бу Абдулфаттагь айта, о суждада дей. Суждада токътап тура дей. Бираз вакъти гетди дей, тамаша болуп барып, къырыйына тийме къарадым дей, шо суждада кюйде оьлюп къалгъан дей шо адам. Шо кепде тапдым дей шону. Шолай шо оьзю гёрген, оьзюгер болгъан затны хабарлай Абдулфаттагь. Сонг мен о имамгъа айтдым дей, я, бу нечик бола, имам? Биз нечакъы зат этебиз, булай къаст этебиз, булай Аллагьны разилигин алып, къыямат гюн женнетге гирмеге. Я, бу адам суждада оьлюп, энди бу Аллагьны разилигин алып къойду чу, деп айтдым дей огъар. Энди олай айтагъаны, о суждада оьлмек, булай хуснул хатиманы аламатларындан. Адам булай Аллагь гюнагьларындан гечгенини бир аламатларындан суждада оьлгени. О заман о магъа айтды дей, гьазигьи ирадатуллагь. Бу Аллагьу Таала оьзю сюйген затын эте деп айтды дей.